Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour tout le monde, bienvenue dans l'émission Chante pou nou. Cette semaine, c'est la semaine des amoureux. Semaine d'amour, de bijoux, de cadeaux, de poèmes, de roses, de chocolat, tout pour faire plaisir zot partenaire. Et cette semaine, nou, nou sa fé plézir azot, nou néna troi gayar shantèr, ke sa ni shant troi gayar morso osi pour la semaine des amoureux. Et pour ça, eh bien, nou resoi Ti Claude, Bernard Mayos et Jimmy Terméa. Nou komans avèk Ti Claude. Ti Claude, li sa shant pou nou in bon séga. Ali, li la di sa an séga, li, in ti morso d'amour an séga pou son madam, pour la fête des amoureux. Alor, li, li la di ke li èm toujour son madam konm si sété konm le premier jour. Li èm toujour son madam é son kèr i apartien son madam. É li di osi ke nou va rès ansanm ziska sak Bondié va sépar anou. Sa lé gayar é sa lé zoli sa. Nou ékout se bon morso é nou rogard ali shant sa pou nou kan nou la rankont anou. Shak foi kan mi imazine le promié zour Kafrine, kan moin la rankont aou, moin la di, konm in réyon d'solèy, ou la éklèr mon vi. Lamour mon tantine, anbéli mon paradi. Sèl ke mi èm, mon kèr la shoizi. Ansanm nou va viv dan larmoni. Le pli bo zistoir, ou mèm mon Kafrine. Lamour ansanm ke nou la bati. Papa, nout lamour ansanm, konm le promié zour, moin la rankont atoué Kafrine. Ma gard nout lamour toultan, ziska Bondié va sépar anou, é si la tèr mon gaté. Ma gard nout lamour ansanm, konm le promié zour, moin la rankont atoué Kafrine. Ma gard nout lamour toultan, ziska Bondié va sépar anou, é si la tèr mon gaté. Kan i ariv le week-end, lamour té o randévou. Kan moin té vien voir aou, moin té di, konm in limièr d'amour, ou té réyonn mon vi. De nout bann parol, t'anrishi nout paradi. Sèl ke mi èm, mon kèr la shoizi. Ansanm nou va viv dan larmoni. Le pli bo zistoir, ou mèm mon Kafrine. Lamour ansanm ke nou la bati. Ma gard nout lamour ansanm, konm le promié zour, moin la rankont atoué Kafrine. Ma gard nout lamour toultan, ziska Bondié va sépar anou, é si la tèr mon gaté. Ma gard nout lamour ansanm, konm le promié zour, moin la rankont atoué Kafrine. Ma gard nout lamour toultan, ziska Bondié va sépar anou, é si la tèr mon gaté. Ti Claude, Kan moin la rankont aou, ébin, rès touzour konm zot i lé, kontinié a èm out ti madam konm ou fé, é konm ou la di, in, rienk Bondié solman va sépar zot dé. Mèrsi bokou, Ti Claude. Nou pas tout suit avèk Bernard Mayos. Bernard Mayos sa shant in bon ti balad pou nou é son morso i apèl Y a toujours un bateau. Y a touzour in éspoir pou domoun i kroi ke la pi pèrsone i èm azot, oubien son ti kèr lé maléré, parske an se moman, sé la fèt dé zamouré. Alor, la, sé in ti morso pou ankouraz lé pèrsone ke lé tousèl, i rotrouv azot tousèl. Oubli pa ke néna touzour kèlkin ke va èm azot é ke i èm azot. Pétèt ke ou koné pa parske li lé loin, li lé lot koté, ou fo alé shèrsh lamour de lot koté. Mé néna touzour in léspoir, konm di Bernard Mayos. Alor nou rogard é nou ékout ali shant se bèl balad. Y a toujours un bateau pour te faire la malle, pour poser ton ballot tout au fond de sa cale. Y a toujours un navire qui quittera le port si tu as envie de vivre là-bas sur l'autre bord. Y a toujours une femme qui t'offrira ses bras, qui sèchera tes larmes si toi tu ne sais pas. Y a toujours un enfant qui te fera sourire si tu te prends le temps de l'écouter grandir. Y a toujours un bateau pour te faire la malle, pour poser ton ballot tout au fond de sa cale. Y a toujours un navire qui quittera le port si tu as envie de vivre là-bas sur l'autre bord. Y a toujours un chemin, une route, une étoile, un signe de la main, un claquement de voile. Y a toujours un oiseau qui te montre le nord, une eau dans le ruisseau qui te mène au port. Efface de tes yeux toute image nocive, ranime donc ce feu et de bonheur salive. C'était juste une pause, un moment de répit, la porte n'est pas close. Cela est souris. Y a toujours un bateau pour te faire la malle, pour poser ton ballot tout au fond de sa cale. Y a toujours un navire qui quittera le port si tu as envie de vivre là-bas sur l'autre bord. Y a toujours un bateau pour te faire la malle, pour poser ton ballot tout au fond de sa cale. Y a toujours un navire qui quittera le port si tu as envie de vivre là-bas sur l'autre bord. Là-bas sur l'autre bord, y a toujours un bateau. Y a toujours un bateau. Y a toujours un bateau pour te faire la malle, pour poser ton... Bernard Maillot, super morceau, Il y a toujours un bateau, il y a toujours un espoir. Merci beaucoup d'avoir chanté ce bèl balad pou nou. Nou kontinié é nou tèrmine avèk Jimmy Terméa. Jimmy Terméa avèk son morso Kafrine Doudou. É oui, ladan Jimmy Terméa, i di tout. I di son Kafrine lé tout pou li, son trézor, son solèy, son paradi, son ti kèr, son lamour, son karamèl, tout. Alor, si zot i trouv pa nafèr pou di pou la Sin-Valantin la, mé li, li la trouvé, li, an tou ka, in. É bin, nou rogard ali, nou ékout ali shant se bon morso pou nou, Kafrine Doudou. Ékout amoin, té mon Kafrine, sé san mon lavi, moin mi imazine, na poin not ki kont plis ke ou. A ou mèm, mon lamour, mon doudou. Mi koné, moin lé pa parfé, mé di aou bien, mon gaté. San ou, mon lamour lé sérié, oui, Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mèm mon lémé. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mon ladoré. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mi vé lové. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mon destiné. Ou koné, sa lé vré. Ou koné, sa lé vré. Ékout amoin, té mon Kafrine. Ansanm nou la dékros la line. Inkièt pa ou, moin lé la pou ou. A ou mèm, mon lamour, mon doudou. Mi koné, moin lé pa parfé, mé di aou bien, mon gaté. Ansanm ou, mon lamour lé sérié, oui, Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mèm mon lémé. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mon ladoré. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mi vé lové. Kafrine Doudou. Mi yèm aou, sé ou mon destiné. Ou koné, sa lé vré. Ah, ah, sa ou koné. Oui, sa lé vré. Ou lé mon ti gaté, mon ladoré, ma dulsiné, mon zézèr, mon ti trézor, mon zalor, mon rékonfor, mon bonèr, mon ti mamzèl, mon solèy, mon larkansièl, mon limièr, mon paradi, ma foli, ma shéri, mon ti kèr, mon loksizèn, ma sirèn, le san, mon vèn, mon bol lèr, mon étinsèl, mon bonbon mièl, mon karamèl, mon lam sèr, ma déès, ma richès, frèr Méa. En tout cas, merci beaucoup d'avoir chanté ce bon morceau pou nou, Kafrine Doudou. Ladan, ou di tout, ou dénons tout, ou di à quel point, koman ou yèm out Kafrine. Et bien sûr, si tout le monde a envie de faire comme Jimmy, eh bien, ézit pa, di azot kopine ou azot kopin à quel point zot i yèm azot. Nou remèrsi Ti Claude d'avoir chanté ce bon morceau pou nou, pou son ti madam. Rès toujour avèk, tenir avèk. Nou remèrsi Bernard Mayos ki ankouraz lé pèrsone ke la fini pétèt séparé, ke le ti kèr i souf. Eh bien, il y a toujours un espoir pou zot. Et aussi Jimmy Terméa continue à dire de jolis mots à out ti madam ou le monsieur. Voilà. Nou remèrsi zot tout é nou di anou à la prochaine dans une nouvelle émission Chant pou nou. Mais avant de partir, eh ben, moin, mi vé dir azot ke la Saint-Valentin, kan nou yèm kèlkin, sé pa pour un jour, mais c'est pour toujours. É i fo ke nou èm kèlkin vréman, pa sèlman an dizan ke nou yèm ali, mé i fo montr ali osi ke nou yèm ali. Nou remèrsi azot bokou. Alé, nou retrouv. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.